Alright guys, so right here is really, really warm. I'm standing for the duration of this video. I was actually sitting down, so this intro is going to be very, very warm. Warm meaning there's a lot of yellow tones and red tones coming out, but yeah. So this is a tutorial. That was Jonathan. It was requested by Paige Lowe. She wanted a glitter look with some lower lash line drama, and Mama delivered. Boo boo, how you doing? How you doing? How you doing? Yeah, so that's basically it for this intro. Won't keep you waiting very long. I did my brows and foundation off camera. I did my eyes and lips on camera. So that's it for this intro, and I'll talk to you guys in the next video. I hope you guys have been enjoying this 30 days of September challenge. I know if I can do it, to be quite honest with you. I'm like in the moment doing it. If you follow me on Snapchat, you can see when I film, I look for a day. And Instagram, sometimes I use the Instagram stories, sometimes I don't, 'cause like a Snapchat ripoff. I ain't gonna say nothing though. Alright guys, so please enjoy the video. Don't forget to subscribe. Alright guys, so I'm using Egypt from my girl Glam by Isoken. No, from Idris Deluxe. Glam by Isoken owns it, I believe. And this is the packaging. I've used this in many tutorials before, but I've never truly showed you. So this is the color of Where him win? That's so mi a hear. Because mi a tell yuh, yuh know, him get one good start pon Bolt, yuh know. And him out deh, yuh know. And him out. A dirty Bolt do it, man. Mek Gatlin think seh him woulda win. And dem get him just, Bolt just go so. Yes, yeah. Dirty Bolt look pon di bwoy, yuh know. Yes, the dirty drunk Bolt. I said, "Weh yuh going, Gats? Gats, weh yuh going?" Look pon him, yuh know. And run past him. Just pass him. Oh my God, girl, it's supposed to feel like a bagger. Oh my God. Mi seh, yuh waan hear di people dem, I seh, "Oh, Jesus, Bolt." Don't it? He never have to do it so. Bolt. 'Cause Bolt know seh win already anyway. Bolt. Why Bolt must live him life so? Why? God bless. Praising God. I am why the AJ, we praising God. Yeah. The man, the answer, we don't need no God. Praising God. All we want is the Lord Jesus Christ. Praising God. Jesus Christ. And we gonna lead, yuh know. In the sky, we God is all I need. Tell dem seh we gonna lead. Tell dem Lord is all I need. We don't need no marijuana weed. Lord will protect we. A day nuh pass and him nuh link and him nuh check we. We gonna lead. Tell dem Lord is all I need. We don't need no marijuana weed. God will protect we. Alright, so I'm just going to line my eyes with my Anchor black eyeliner pencil. Ah, Jesus. Ah, this not work. I am going to get this wing going with my Jordana Color Envy waterproof liquid eyeliner in Black Envy. Tell dem Lord is all I need. Mi nuh need no marijuana weed. God will protect me. A day nuh pass and him nuh link and him nuh check we. Lead like a fast car, 'cause I'm on a speed like a NASCAR. Yes, I am a real African star, so mi ask dem why mi stop in one car. Dem nuh waan see mi hop in dat car. And when di boy pull up and mi stop in dat car, it's like dem waan see mi back in dat car. And I squander every cent weh mi have. But inna life, yuh know seh mi top in dat car. Dem watching di news fi see dat him got scar. And dem end up disappointed just because mi anointed. Dem see dat him got far. Tell dem di amazing God. Inna di sky we be raising God. Every day, yuh know we praising God. We don't praise Satan, 'cause it's like seh mother raise him bad. So we gonna lead. Tell dem Lord is all I need. We don't need no marijuana weed. Lord will protect we. A day nuh pass and him nuh link and him nuh check we. We gonna lead. Tell dem Lord is all I need. We don't need no marijuana weed. God will protect me. A day nuh pass and him nuh link and him nuh check we. God a di solid rock and this mi a go stay pon it. Anytime when yuh check, yuh know mi deh pon it. Right before mi go mi bed, before mi lay pon it. Mi go down pon mi knees and yeah, mi pray pon it. No, mi nah tek di Lord praise and gi Satan it. Why? 'Cause mi nuh evil, mi nuh satanic. Pon di broad road, no, mi nah go stray pon it. Check di narrow road and yuh see di AJ pon it. 'Cause when di Lord gi mi whole heap a test and whole heap a trial, him bless mi and mi get there pon it. Alright, so just made a boo-boo, just fixed there. Next, I'm going to be going in with Coconut Cream. And I'm going to use that to set my brow bone area. Then Coconut Cream right down in the center here, so that area of my nose pop out some more actually. Then I'm going to be, I didn't, oh yes, I did. Then I'm going to be taking Mary Kay At Play Gold Metal Liquid Liner, and I'm going to be lining here. And then I'm going to be lining on the inside. Alright, then I'm going to clean up. I'm going to have like a double wing kind of effect using my Shades by Gail neutral, medium neutral concealer. This one. I'm just going to create a line. Tell dem seh wah? Lyrics dem a beat dem bad. Every song weh wi put pon a beat dem bad. Wi nah stop different God, nah switch and wi nah serve a different God. Tell dem wi beat and wi beat. Then I'm going to blend it out using this e.l.f. smudge brush. Street dem bad and safe. Every bone inna my body. Tell dem seh God Almighty a my daddy. Mi praise God like seh dat a my hobby. Devil can't trick my bredrin dem neither mi. Holy Spirit a dwell inside a mi. Mek Satan show up and think a five a mi. I want real suffer. I'm going to go with more of the medium neutral on this side, because this side there's like a line that was created, and over here there's not much of a line. By the way, my eyes are popping. All a yuh beat dem bad, every tune weh yuh put out a street dem bad. One man, mi know God a guide a mi. So one man, yuh fi try avoid a mi. Devil can't see my blessing and try rob it. And I hope you guys know that I'm not afraid to go out on the road like this. To me, this is art. Like, I see this on the street, I stop and I stare. I'm like, "Yes, queen. Yes, take me to your leader. I will conform." So I'm just blending this out. Just going to just rub off the brush a little bit. I'm rubbing off the brush to remove the excess product so that it's easier for me to blend. Yep. Then I'm going to be applying these lashes that I got from Kawaii Wear. So for once, I'm not using Fashionista. Go figure. Alright, so have my wig on. Now I'm going to go in with Reign from, it's the Kylie Metal Matte Lipstick. Dem bad, every song weh wi put pon a beat dem bad. Listen, all a yuh beat dem bad, every tune weh yuh put out a street dem bad. And save every bone inna my body. Tell dem seh God Almighty a my daddy. Mi praise God like seh dat a my hobby. Devil can't trick my bredrin dem neither mi. Holy Spirit a dwell inside a mi. Mek Satan show up and think a five a mi. A one real survivor mi escape enemy trap. Mi coming like seh a MacGyver mi and mi. Lyrics dem a beat dem bad. Every song weh wi put pon a beat dem bad. Wi nah stop different God, nah switch and wi nah serve a different God. Tell dem wi beat and wi beat dem bad. Every song weh wi put pon a beat dem bad. Listen, all a yuh beat dem bad. Every tune weh yuh put out a street dem bad. Beat dem bad. Then taking the brush that I used to do my foundation, I'm going to pat it over my lips to have it to look, how do I say, like, to make it neater. Alright, you guys, so that's it for this tutorial. I hope you guys enjoyed this one. Girl, I have so many requests on the gram. It is unreal, boo boo.